Vaurawng zun thil vaurawng tlaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le vaurawng zun thil siseh, kan dothlennak siseh, kan ram dirhmun si can ning vialte cungcang ah khua a ruatmi thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. April thla nikhat kum 2000 kum 25 kan phan ṭhan. Hi tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lonak bia kan chim hmasa. Hi tuzan kan program hi atu lio Kawlram lihnin ruangah har a tongmi hna caah hin zeital kan tuah khawhmi um hnga maw tiin vaurawng zong hi ṭuang ah buantual ah kan hong van i, kan van i phah i khuaruat khomi nan um a si ahcun makha caah khan tu lam hi kutka ka man on. Atu a phunphun a kenkip in vawleicung pumpuluk nih zuanhnawh an kan duh. Zuanhnawh a herh bakmi kan si. Zuanhnawh zong kha an kan duh. Asinain kan ram dirhmun a si can ning cu kan theih cio bantukin zuanhnawh duh zong zuanhnawh kho lo zuanhnawh khawh lomi dirhmun ah kan dir. A rami hna kha an rak khirh hna. Anmah tinin theng in thil a tuah duhmi lawng kha on ti bantuk a si tikah khan a lung hi lungre a thei taktak awlok hi a chong i van hi a sang taktak. Zeiti um awk hi hngalh si lo. Kan mipi an tuar ning, kan khua, kan ram, kan khualipi Mandalay hrawng, Sagaing hrawng a kan kip i an tuar ning cio kan zoh tikah thinlung nih a celh lo. I zoh sawh khawh ding khi a si lo. Le mah mah hi kongkau hi ka hin kan hawile cheukhat hi an hong lut kho rih lo le a lut kho mi an hong lut te lai le tuzan hi a hram thawknak si caah khan hawi dang zong a kan chimpi a kan rel kho pi pi tu ding zong kha kan man sawm kho rih hna lo le a tlang vannak dingah tu hi a hram kan van thawknak zan kha a si lai i tuzarh chung a si khawh ahcun tuzarh chung hi mah hi zawn hi topic ah hin i tlang au cu ti kha kan si duh thah cu si. A kenkip ah donation tuahnak ding a kenkip ah khin lam ai ong lul ko i rel cawk lo rel cawk lo in kha kan hmuh ko. Kan nan i tel cio nan i nan i tel cio nak zawn kha a sunglawi upat kan in pek cio hna le hika kanmah vaurawng zong ah hin ka hin ai tel khomi i zoh sawh khawh ding a si lo caan ka dang ka dang i khoika hmanh a kut ke kut a samh kho bal lo rih lomi kan um a si si ahcun vaurawng ah hin van kut samh van samh u law hi kanmah Laimi he ai naihniam deuh cemmi rian a ṭuan taktak timi kan zumh raihmi hna kha an um ko i anmah hna sin khan hi ka bawmhnak hi nan thawh ning tein thazaang nan chuah ning tein phan kho ding hrimhrim in promise kan in pek hna le khakha lungthiang tein thazaang a chuah khomi nan um si ahcun chuah khawh rak zuam te u. I zoh sawh khawh ding kan si lo. An tuar ning a fak tuk. Zoh ah mitthli a luang thluahmah. Thinlung nih a celh lo. Thinlung a kekkuai dih. Cucu kan dirhmun kan si le. Cucu tuzan nih kan van au dingmi hi si i tlang kan van au dingmi si i khakha kan hawile cheukhat zong a lut khomi an hung deuh an hung lut ṭhan te lai. Hi kongkau pehtlai in Pu Van nangmah hramthok nak thlacam piak ding ka van sawm. Alo thlacam hna sih. Vancung khua i um kan Pa na min upatnak um ko seh. Bawipa Kawlrampi nih a tuarmi lihnin harsatnak ruangah kan mipi hna thih lo a tuarmi hna le Bawipa inn le lo a cim a rawk a manmi vialte caah Bawipa vaurawng buantual in Bawipa bawmhchanhnak tlang au kan i tim. Bawipa nangmah nih kan telpi, nangmah nih kan umpi. Bawipa nangmah loin zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo. Bawipa tuzan kan hram in a dongh tiang hi tlang kan aunak ah na Thiang Thlarau in kan umpi le kan telpi ko tiah na Fapa Jesuh min in zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Pu Van. Ci kanmah pahnih hi kan man thu chung ko. an rak lut te lai. I a lut kho an rak lut te lai kan le kha. Le ni hlan cem ah van chim ta ka van duh cu rong hi kum li chung tlang kan au cang i herhnak kip ah a bikin kan dothlennak hi he pehtlai in a herhnak kip ah khan i pha zo i phak zawh kha kan i zuam i kan si khawh chung in kan i zuam kan kan thazaang um ek kan chuah kan caan kan pek le tampi thlachiat ruat khomi le khuaruat kho deuhmi nih cun thazaang zong nan chuah taktak i thazaang zong nan kan pek i nanmah thawng in kan miphun ah hin a um bal lomi hohmanh rak ruah bal lomi tuanbia khi mipi khuaruat khomi thawng khan tuanbia kha kan ṭial. Nizan naizarh kha America ah hin CBC USA BT meeting timi khi a ummi cucu ahcun atu lio Khrihfabu 120 renglo deuh i komhnak bu i hruainak rianṭuannak kong meeting kha ka va kai ve i cu ahcun thil dang tampi um nain ka van tenh ta duhmi cu Vaurawng hi Khika i meeting a kaimi nih khan cun vaurawng hi an rak kan theih dih, an rak kan zoh dih. Annih zeicahtiah mi sawsawh an rak si hna lo. Le cucun vaurawng rianṭuannak hi upat zong an pek, an kan an thangṭhat thazaang zong an kan pek i uh, cucun hi pin pehzulh khawh ding zong khan biatak tein thazaang kha an kan pek i cu nih cun keimah pumpak zawn te khin van chim ta ko ning law uh, keimah zong thazaang tampi khi a ka pek i kum li chung kan kal cang i hi tikah hin a hramthok tein hi tiang tiang kal khawh ding hmanh kan rak ruat lo nain thlakhat thla hnih a dih ding men man kan rak thok ko nain kum li tiang kan kal cang i uh, tangka hi a dollar in million 7 million cu kan phan cang lai dah ka ti hi miphun le ram caah hin vaurawng hmang in vaurawng hmang in mipi nih nan thawhmi kha kan dothlennak le a herhnak kip ah khan a phan cang khakha a herhnak rian ai ṭuan cang le khakha hi theihpinak le thazaang peknak zong kha a um i khakha keimah pumpak zong kai lawm ngai i khan i khan hi pin lei zong ah hin khi a si khawh ah khan cun i hnek ṭualmal khawhnak thazaang tampi khi a ka pek i kan tha zong kha thar khin a ka thawhter ṭhan. Khua a hngal deuhmi, khua a ruat deuhmi paohpaoh nih cun thazaang kha nan rak kan pek ko. Khua caan caan ah thlachiat ruat loin a phunphun a soiselnak le a phunphun thangchiatnak zong kan ton caan kha um i khi nih khin minung kan si ve caah khin huam ti lo ding tiang khi ngol ding tiang khin kan tha kan chiatter tan caan kha a tampi le khakha uh, asinain khakha mi tlawm deuh te khin rak si. Khi zakhat chungah khin khi 1% ma 2% hrawnghrang hmanh khin tling hnga maw? Cu hrawnghrang lawng nih cun negative lei khin uh, hi kongkau ah bia an rak chim uh, comment an pek ti pawl khi uh, a van, a van fiangmi kha ka van i fiang chinchin tikah khan cu a phung si vawlei cungah cun a phung si cucaah cun uh, a si kan mai kanmah nih kan si khawh cun vai hnek peng khi a phu ko ti kha thazaang tampi kha a van ka pek ṭhan le uh, tuzan zongah tu kan ram ah thil dang kha a van herh tuk cio ko na khan a herhmi vialte cungah khan a van herh tuk chin i zoh awk bak a ṭha lomi thil cu atu rua lo pi ah nai uh, ningani uh, a simi March thla ni 28 ah ruah lo pi in a van cangmi lihnin ruangah atu kan ram nih zeitluk in a tuar timi cu ho paoh kan i fiang dih i a lung a fim ko mi a hrut thlu lomi paohpaoh nih cun kan i fiang dih tu hin hmuh tawk kan hmuh theih tawk kan theih i bia in va chim thiam len hmanh zong khi a hau khi a hau bi thil ka si lem lo minung kan si i minung ruahnak a kengmi kan si a si ahcun a si lo si ahcun saram saram vialte pei uh, ai zoh sawh kho ko cu an pawngkam ah an hawipa sa dang a seh zong i chanh lem loin an hi zoh sawh ko an kam ah an pawngkam ah min an hawi le an thih cuahmah zong ah khan rawl cei cei rawl an ṭam cuahmah ko an i nuam ti khan ka bantuk ummi kha saram an si i ka chim duhmi cu uh, minung thinlung a neimi minung ruahnak a kengmi paohpaoh nih cun atu lio kan ram kan miphun nih a ton cuahmahmi dirhmun hi i zoh sawh khawh awk a ṭha lomi hrimhrim khi a si i zeite tal san ka tlai lo ti i midang va rinh khawh phun khi si lo. Uh, zeite tal ka tuah khawhmi fangkhat fanghnih te zong siseh a ṭhahnem tuk juice pakhat te tikik hrai tikik langkhat te hmanh khi nih khi an nunnak kha a chanh khawh hna lio khi si. Cu tluk cun atu lio hin fangkhat fanghnih te kan thawhmi zong khi a ṭhahnemmi dirhmun i a um lio khi a si i cucaah aho paoh nih khan a tlawm a tam ti loin hi tlang kan aunak chungah hin thazaang van chuah khawh le van i tel pe khawh van i tel ve khawh kha i zuam cio hna usih ti kha van chim ka van ka van duh hmasa mi kha si i hi zoh cawk loin kan Facebook kan kau Facebook a neimi nih Facebook kan kau a si ahcun zeidang thil kha um lo ramleng siseh ramchung siseh cun ai sign ai sign lem lomi ramdang media zong si hna seh Kawlram har tongmi hna caah bawmhnak timi hi an i hmaithlak dih tu ahhin an i hmaithlak dih. Khakha minung thinlung a kengmi paohpaoh nih cun a ram ning in a khua ning in anmah pumpak sining in Kawlram har tongmi hna caah bawmhnak caah tiin atu hi zeimaw zeimaw tal tuahmi khi thazaang chuahnak cawlcanghnak kha an nei cio hna i cucu atu tuzan zongah atu i tlang van i tar in ka man au mi hi a si i kha ca kha mah kha zawn te ah khan hika kanmah Chin miphun Lai miphun zong thazaang chuah khawh cio i zuam hna usih. Atu a Mandalay hrawnghrang dirhmun hi a a hmu a hmun i a ummi nih tu hi pumpak in email zong an kan kuat, message zong an kan kuat i an van chimmi cu a zeiti hmanh in a si kho lo ee, a zeiti hmanh khi a si kho lo ti khi si ko. I a khoika zawn hmanh ah khin vai dor hleinak ding le ki thaw vai chuah khawh khawh hleinak ding khi an um lo tluk khi si. Khualeng ah ki khuatual khualeng ah khin fikfa lakah nilin lakah ruahsur lakah a ummi thil paoh kha a hnawm a tam ti zong kha ti lo hin aho thil hmanh kha mah nunnak ding ca cio ah khan hehchet tiah aho puan a hnawmmi a thiang lomi ti zong um lo. Cuticun mah nunnak ca cio ah khan hehchet ti i cawl cio kha si. Fikfa lakah, nilin lakah, khuasik lakah, ruahsur lakah cuticun um cio kha si. A bik in herhkhun hleimi a neimi hna nu hei ti bantuk hna cu hawi hlei herhmi kha tampi an nei. Ningzah zong kha nih khan a dawn kho ti hna lo. A herh ning paoh khan hawi hmai khan ṭhut a hau, dir a hau, ṭhut um a hau. Khati khan atu hi an khua an sak cuahmah lio hna a si i cucaah khakha kha bantuk a herh taktak mi hna kan zoh sawh ko hna a si ah khan cun minung lungthin a keng lomi, minung ruahnak a keng lomi, Pathian muisam a keng lomi khi kan si sual ko lai. Cucaah cun atutan lihnin har tongmi hna kongkau ah hin kanmah le kan si khawh tawk cio in kan thinlung kan ruahnak rak i dap hna usih law zeital zeital cu thazaang chuah khawh tuah khawh rak zuam cio hna usih ti kha van chim hmasa ka van duh i Pu Van nangmah caan ka van pek lai le na lung um bia paoh van chim hmasa ve law tiin ka van sawm. Hello, sisela. Si Dr. Bawi nih a hramthawk ah a van phuan viar ko i kan dirhmun cu kan zapi te theih si ko. Kei zong nih a hlei in ka theih hleimi khi a um la lo. Kan theih ning le kan hmuh ning kha kan i ruanran viar ko. Khi chungah kannih a dam rihmi, a him rihmi nih khi bantuk dirhmun i a phanmi dirhmun khi va dirkamh le kan si khawh chung tein fangkua hra tein va bawmhchanh khi kan rian hrimhrim a si ti kha keimah nih cun ka hmuh ve. Cun midang zong nih nan van hmuh cio la tiah ka ruah. I tampi khi Kawlram lihnin kong, Mandalay kong, a dangdang tampi kong chim len khi a hau lo. Nan theih dihmi kha si ko. Cucaah cun kannih Chinmi zong nih khi tluk i Kawlrampi khiti an tuar lio ah a kan si khawh tawk tein kan in ngaihchiatpi ko hna, kan in tuarpi ko hna timi langh ve hrimhrim kan chawva in kan dollar in a tlawm a tam ti si lo in hrimhrim kha miphun pakhat kan sinak in a hrimhrim mi zong khi a si. Tanyinta Kawlram pumpi nihin ni tiang Myanmar chungin kan luat hlei lo i khoika ram kan va phak zongah Myanmar ti ṭhiamṭhiam kan si ko. Cucaah cun khi chung i kan um chung paohpaoh cu kan tuar ning, kan tem in ning kha i zuan hnawh le i bawmhchanh kha a herhmi nihin ni lebang ahcun ralhrang cozah kan dihlak i a doṭimi hna kan si i cu chinchap ah atu thil kan van ton tikah hmun khat te ah ṭan i hmun khat te ah i chanchuah kha a si khawh chungin kan i zuam awk kan rian cio a si. Cucu Pathian zong nih kan biakmi kan Pathian zong nih a kan duhpiakmi a kan tinhpiakmi zong a si lai ti zong kha ka zumhmi keimah nakin nanmah nih nan zumh deuh lai ti zong kha ka ruat fawn. Cucaah cun a tlawm a tam ti si loin tuzaan ah a hram kan thok i keimah nih update bantukin tuah colh ko ning law atu i Kawlram hartuarmi hna lihnin kong le hartuarmi hna caah dollar 50 te hi ka van pek ve. Cun tuan deuh ah khan an rak pek nain Falam khuapi tuarpinak ding caah khan Antifam tlangpi Melbourne i ummi nih dollar 100 a rak thawh i zahan tihni tiang kha vaurawng kan ṭhut thiam rih lo caah nihin ah ceu ah update ka van tuah khawh. Si mah vial kha update kha si selaw fangkul 30 fanghra te zong kha nihin ni kan Kawlrampi hi tluk i khua cimui a pit chong i khua a sami hna an caah kutsamh ve dingin kan van in sawmnak hna si. Sisehlaw mah vial cu si rih selaw Dr. Bawi nangmah nih a herh ning in van hmang ko. Siseh, si tuzaan ah hin si Pu Van le van thawhmi cungah khan lawmhnak lawmhnak kut hmanh hi kan beng ngam lo. Le a ruang cu kan tonmi hi ton sawsawhmi thil a si lo. A fak tukmi a si tikah khan kan i lawm ti hmanh hi kut a samh cung hmanh ah khin chim ngam ding khi a si lo i zeikhom si hmanh ah kha bantuk kha a herh tukmi si caah ti kan i lawm ko. Sika hin update tete update tikah si vancung lian sin dollar 50 na van thawhmi kha a rak lut. Si keimah pumpak zong nih dollar 100 hi caah hin ka van thawh ve i khakha mah khakha kan thawhmi hi atu i a bikin kanmah Laimi agency kha an um ko an min nih van langhter le van tial hi an caah khan ṭihnung le i ralrin deuh hna a herhmi si caah khan kan ṭial lian lai lo. Nan theih ciomi kha si ko. Nan kan theih dihmi kha an si ko caah khan anmah he pehtlai deuh khan hi nan chawva kan chawva kan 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 kuatmi cio hi a vai hmang te ding ka si. Naihniam deuh cem khi si ko ti si ko si. A kenkip ah tu ah hin mah hi ca rianṭuannak kha a kenkip khan heh tiah vawleicung pumpuluk in thazaang kha an rak chuah cio. Kanmah u kanmah miphun taktak le bang hi cu biatak tein ahohmanh ngan loin dollar fangkua fanghra a neimi paohpaoh nih cun ke kan neih chun te kha lakah khan zeimawzat te tal hi cu thazaang kan chuah cio ding khi cu a herh hrimhrim mi khi a si i cucu Pathian zong nih a kan fialmi rian a si. Atu bantuk caan nih kan i bawmh lo a si ahcun Matthai kan Baibal chung i kan hmuh bantuk khin hi bantuk caan i a ka bawm duh lomi, ka rawlṭam caan ah rawl ka pe duh lomi, ka ti hal caan ah ti a ka pe duh lomi, khual ka si caan ah tlun an ka on lomi, puan ka neih lo caan ah puan a ka pe duh lomi cu cu bantuk minung cu cu bantuk nan um ti lai timi kha kan phak ding kha si ko. Cucaah cun kha bantuk Pathian min zong siseh, cun minung le minung karlak i kan neih hnga dingmi lungput he zong siseh, hi kan kut tawi hrimhrim hna hlah usih. Kanmah ca cio zong thluachuah kan i ham a si. A herh bikmi, a ṭha bikmi rian kan ṭuan zong khi si. Cucaah thazaang a van chuahmi nan cungah khan kan i lawm tuk i hawi dang cio zong nih khan ka dang an kut sapnak zong khan nan rak nei cio cang men ko lai kha zong kha kan in lawmhpi hna kan in upat hna. Cun ka dang in kut a samhmi zong khi i nolh khawh ṭhiamṭhiam si ko. Cucun a samh bal lomi le bang kha cu voikhat tal hi cu a zizawn te tal han cun tutan lihnin kongkau hin cun nan neh nang te hi a khoika zawn tal i te tal ah khan cun rak lang cio hrim seh kanmah vaurawng zawn zong zawn lawng ah kan chim duhmi si lo. Khi khoika tal ah khan cun thazaang chuah khawh rak i zuam cio hram te u ti kha cu chim ṭhan lengmang le nolh ṭhan lengmang kha a van hau dingmi khi a si. Atu lio ah kan ram hi tluk in hi a tuar kanmah hmanh nih hi kan i chim thiam lo vawleicung pin in hong kan theihpi seh tin he chat tiah kan i zuam nain vawleipi nih hin a hnai cheh cu a hnai cheh ti tluk khin hi tluk in kum li chung kan tuar cangmi hi a si i cu pehpar ah atu ah lihnin nih a van kan tlak tikah hin khakha zeidak hi a ṭha lei ma kan panh lai a hnai chehmi kha a hna cheh ti hna hlah seh ti i vawleicung pumpuluk theih in tlang a kan aupiak zong khi a si kho men ti zong khi keimah pumpak hna cu ka ruat. Cun hi tluk in kum li chung kan tuar cang i ralhrang nih a kan tuah to ning hi a fak taktak khi si i cu ahcun ho ngaingai nih khin zuan hnawh ngaingai le bawmh ngaingai zong kha kan tong lo i cu tikah cun kanmah le kanmah te kan hi tiang hi kan cawl i cu tikah Li hna van in hnin tikah hin cun lihnin cu vawleicung pumpuluk nih khan an van theih dihmi si tikah khan khakha tlang a kan aupiaktu hna hlah maw a si ti tiang zong khin khua khi a ka ruahter le a zeikom si hmanh ah mah kha hi kan dirhmun hi khi Puvan khingkhih le bengbe an ti an ti khi chingchih le bengbe an ti maw kan lai holh khi Chingchih le bengbe. Lo thlawh ah khin ka theih ning ah cun lo an thlawh ah khin mah khi kan kan nih lei khingkhih kan ti rua ka ti mah khi khi a thlawh har tuk mi a kung khi van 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 tuk men ah khin a cat zau lo le mah khi khi a thlawh har tuk mi khi si cu cu ah cun cu tang ah cun ai a beh bak i hram ai ai bet mi hram tete khin um rih i mah cu thlawh cu a har tuk i cucu khi a zeiti ti awk ṭha lomi a harmi lo thlawh lakah a har cemmi khi an tahchunh tawn ti khi ka theih ning khi si. Cu bantuk cun atu ah kan dothlennak ah i muai cawk lo in i hram ko awk hman ṭha lo in kan um lio ah atu ah lihnin nih a van kan tlak buak ṭhan tikah hin si hi a vang taktak, awlok hi a chong taktak, van ka zoh ah a sang, vawlei ka zoh ah a pit timi khi a taktak in kan phan taktak. Atu har tongmi hna, hliamtuarmi hna, an dirhmun hehchet tiah inn chungah khoimaka khin an au thawng tete kha an theih ko, an hram thawng kha an theih ko, hong kan bawm u ti thawng kha an theih ko. Asinain mah kha a zeiti hmanh khi minung kut khan van vih awk le van zuan hnawh awk kha an ṭha ti lo. An au thawng tete kha an theimi kha a zor ziahmah a donghnak hna cun ti khan a dai le an thi an va thi ko cang lai. Kha ni hnih thum ni li hna a hong rauh tikah khan cun oxygen zong kan i za ti lai lo, ti zong kan ti lo, rawl lo, oxygen lo ti khan a bawmh tikah khan cun le atu zong ah cun kha bantuk dirhmun in a ummi kha atu ah hin an um len rih ti kha a fiang ko i cucaah cun i zuan hnawh lo kan ṭha hrimhrim lo. A si khawh chung in kan i zuan hnawh i khua kan ruat turmar i hodah ka si keimah hi Pathian muisam ka a kengmi ka si ve ko ṭung ziah minung ka si ve ko ṭung ziah keimah hrangah hin thil ṭha ka duh ve ko ṭung thil ṭha lo cu ka duh ka duh ve ṭung lo zawtfah vanchiat cu ka duh ve ṭung lo a si khawh chung in pei ka hrial hi timi lung van i fum van i fim turmar i voikhat sizung kalnak hmanh ah voikhat Sikhan i piahnak hmanh ah zeitindah kan tangka kan dih ti te hna van ruah ah khin cun um sawsawh khawh ding bak khi a si lomi thil khi a si i cucaah cun khua hi van ruat turmar hna usih law hi lihnin har tongmi hna caah hin zeitel zeitel hi cu kutke neih khawh kha van i zuam cio ko hna usih ti kha ka van nolh ṭhan duh rih ko. Ka pu van nangmah nih kam seh van i ṭhuan ko rih seh law kan hawile dang an hong lo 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 an cun kan caan zong he saupi tu zan cu a ram thok caah saupi ah kan kan ṭhu liam lai lo. Oh, si ko. Kan chim voi hra kan uh, kanmah nakin atu a kan ngaitu nih hin chim u law nan ti khawh deuh la tiah khin ka zumh i uh, thil a fawi si lo. Cun ṭanpi an herhnak cu uh, chungkhar hna kha an video ṭha tein ka zoh i an luat an luat i an luat nain zeidah kan ei lai zeidah zeitindah khua kan sak lai khoika dah kan ih lai zeidah kan ei lai zei zei hnipuan dah kan i fenh lai atu hi teh khoidah kan kal lai tiah anmah family bia an i ruahnak khi uh, minung pakhat nih uh, a van thlahmi te ka hmuh. Kawlram cu Laitlang bantuk a si lo i Laimi cu mi tlawmte kan si caah kan i hngal ngai hna le Kawlram ah cun khuapi chungah cun innpa chakthlang zong khi i hngalh khi a fawi lo. Makhi lakah ral lakah cuti dirhmun an van si tikah khin bawmchantu cu an herh taktak khi si. Khuaruahhar khin an herh. Le mah lio ah hin ka thinlung ah a ummi cu Halkha a rak cimh lio ah khan ah ui Kawlmi pungki pawl zong nih khan he tiah bawmhnak kha rasen kha an rak kan chanh. Mah lio ah phungki pa zong nih Taingyinta dang le Chin ram i thil tlau le tlau lo kong zong tampi phungki pa nih a rak chim kha nan theih cio la. Mah bantuk te hna kha ka thinlung ah khin a van rat ṭhan tikah aw a zei paoh si zong ah kan nih Chinmi zong nih a tlawm a tam si loin hi cu kan tuah ding hrimhrim kan rian hrimhrim a si timi khi a ka ruahter. Nain nihin tiang uh, kan live tete Chinmi nih kan thlahmi tete ka zoh tikah kha bantukin fundraise ngaingai tuahnak kha ka hmu lo. Cucaah cun uh, vei Joshua Van nih khan uh, GoFundMe a tuah ti si i makate kha tuzing ah khan ka van hmuh i mah khan uh, khi keimah zong tangka ka pek ve lai ti kha kai tim ko ka caan ka van nei deuh rih lo le si. Makha dirhmun kan si tikah vaurawng in a zei paoh si zongah hi peknak lam te hi von onh ko tuah usih law tiah nihin i kan van thok i atu bantuk i tlang kan hon aumi hi si. Mi zawn te ah kan chim voi hra fang hra a si zongah tampi nih kan pek ahcun a mongh a tlawm zongah khan a vai fonh tikah cun khakha miphun pakhat ai awh bantuk zongah khin a vung cangmi khi a si ko caah cucu uh, kan dihlak tein tuzaan hin rak i ruat ve u law cun nan hawikom sin zongah khan rak i chim tuah u law vaurawng in peknak a um tuk aw ti kha atu Kawlram pumpi har tuarmi caah peknak a um dawkaw ti kha nan hawikom sin zongah khan rak chim cio hna u law ti kha sawm kan duh hna. Sisehlaw uh, tuzaan cu kan hramthok zong si i uh, mah vial zong hin uh, kan van dihter ko lai i thaizaan tu in uh, nan hawile sinah khan chim khawh cio rak i zuam u law ti kha uh, ka donghnak ah ka van chim duhmi si. Dr. Bawi nangmah caan si ko le nangmah nih a donghnak van phit te ko. Ngan siseh. Ti tuzaan cu uh, a hramthawknak linhnin har tongmi hna uh, i zuan hnawhnak caah hi vaurong hi kan ong ve. Vaurong hi nih vaurong hi ṭuang kan phah ve. Vaurong buantual hi kan on tinak van langhternak kha hi a van si bik ko. Na kha I i zoh sawh a ṭha bak lomi thil, i zuanhnawh lo a ṭha bak lomi thil a si i zuanhnawh timi le bawmh timi hi Laiholh ah ai dang ngaingaimi a si. I i zuanhnawh timi cu khi punghman lam a si lomi thil, punghman a si tawnmi thil mah kha mah kha lonh khan a A herh tuk ruangah khan van pah chih khin tlumtla lo bantuk bak khin thil ṭha khi a si khawh nakhnga ding lam van i kawl i van i tuahpiakmi khi i zuan hnawh timi khi si. I bawmh timi cu punghman te thil a kalmi cung khin khi a si awk hnga simi thil cung te khin i bawmhchanhnak te khi i bawmh timi khi si i i bawmh ciocio ko ah hin a tlangpi cu i bawmh ciocio ko ah hin i zuan hnawh timi hmual le i bawmh timi zuan hnawh i bawmh timi hmual hi ai dang ngaingai. Baibal lei in chim a si ahcun Jesuh Khrih nih hin vawlei mi hi a kan zuan hnawh. Vancung in khamhnak hi a bawmh in bawmh awk ṭha selaw Jesuh Khrih hi vawlei cung i hon i nauta bik cawrawinak kuang chuah in thihnak fak bik tuar in misual bik mi a sual cemmi dirhmun in thih khi a hau hnga lo. Vancung khin kha thil kha bawmhnak khin a van kan bawmh hnga a kan tuah khawh piak viar ko hnga. Asinain bawmhnak nih khin hi thil hi a tlinhmi si lo. Amah bak kha ningcang lo khin khin phung ning lo hin atu chan holh le bang cun illegal in bawmh duh ruangah khan a rak a rak ṭum i minung chuah kel hmanh chuak loin mi paw a van i hlan chom i cucun minung chuah hmanh chuak loin caw bantukin a hung chuak i cucun vawlei ah khan harza kha a tuar i cu hnu ah cun meheh thi in a thi, misual thi in a thi. Le cuti lawnglawng cun khamh khawhmi khamhnak kha a hung kan tuahpiaknak lamtluan kha zuanhnawh Jesuh Khrih nih hin vawlei cung minung hi a zuan bak khin a man kan zuanhnawh. Le atu ah hin a tangmi kha kei cu ka kal cang lai le nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai a ti i cu Thiang Thlarau a kan pek mi ta mi tu nih hin cun a kan zuan hnawh ti lo a kan bawmh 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 a duhmi hna kha bawmh awk a ṭhami hna kha a bawmh hna i cuticun an herh ning khan bawmh ai hlawh lomi bawmh a duh lomi kha cu a bawm ti hna lo Thiang Thlarau nih cun Bawmh a duhmi, bawmh ai hlawhmi, bawmh awk a ṭhami lawng kha a bawmh hna i Thiang Thlarau nih cun mi kha Jesuh Khrih bantuk khan a zuan hnawh ti hna lo. Pa le Fa le Thiang Thlarau ti hi theory doctrine tampi khin definition khi an pek i an kan hrilhfiah tawn i hi ah hin an rianṭuan ning te kha ai dannak zawn te kha pakhat te point pakhat te kha ka van chim duhmi cu Jesuh Khrih nih hin khamhnak caah hin minung hi a kan zuan hnawh. Cu hmanh ahcun khi zuan hnawh awk tlak lomi minung bak kha ai sai lo bak minung bak kha khi a kan zuan hnawh mi khi si kan si. Le mah a kan zuan hnawh lawng nih khan a za lo i kha kei cu ka kal cang lai i keimah nak i a ṭhawng deuhmi keimah nak i nanmah caah rian tampi ṭuan khawh deuhmi Thiang Thlarau kan pek hna lai i cucun hi Thiang Thlarau hi rak nehsawh citcet lai u rak zomhtaih citcet lai u cih keimah hi cu nan ka nan ka serhsat zongah ngaihthiam khawh nan si. Thiang Thlarau nan van serhsat in ralchanh in bia nan chim ahcun zeitik hmanh ah ngaihthiam nan si lai lo hi ti tiang khan bia kha a kan cah ta i cuticun Thiang Thlarau kha bawmtu a kan pek. Le mah hi ka van chim duh ta mi cu atu hi i bawmh sawsawh caan bak kan si lo kan ram kan dirhmun hi i zuan hnawh caan bak kha kan si atu hi dothlennak ca zong ah siseh cucun atu lihnin ca zong ah siseh i bawmh i bawmh timi min i bawmh timi kha a bia hi a din tuk cucun thazaang kan chuah ning zong khi a din tuk a zuan bak in i zuan hnawh caan khi kan si tu ah hin kan i zuan hnawh lo a si ah khan zan zong hi i hngilh khawh loin mang zong chiat viarnak ding khin thil khi a um lio caan khi a si i cucaah kan ram si can ning kha hopoh nih khan Facebook kan kau kan hmuhmi vial kha si ko kha hlei khan va chim hlei va chim thiam hlei awk zong khi um lo le a chim awk zong cu kan hei thei tuk hlei lo le atu Richard Scale 7.7 i a kalmi vawlei tang i hohmanh nih muliwata lei chim ning zong khin an ti a si la ti warning i pek khawhmi thil kha si lo lihnin hi cu le rak rak khan hman chung khawhmi si lo mai a van can hnu tu ah hin aftershock an timi mah kha li voikhat thilpi vut ti khi a van i rawk tikah khin mah kha a van i tlaimi a vang cim dingmi a van i peh ṭhan dingmi tete tu khi an khanh hman khawh. Mah kha tu tiang zong ah hin tlawmpal te an hin pah peng ko an tinak khi si. Zeitik caan ah dah li hi ai hnin lai timi hi vawleicung scientist nih hin tutiang hin an khanh hman kho rih lo. Vuk tiah zan khat thil ah chikkhat ko thil ah khin thil a cang dingmi khi si. Hi kongkau hi kan Bible chung zongah hi tampi kan hmuhmi khi si. Hi Pathian nih uh, ni donghnak lei caan ah cun cun si te lai ti i prophecy an rak chimmi zong kha tampi kha kan theihmi kan relmi zong kha a um lai. Kha zong kha sawsawh an si lo. Er ahcun thaizan hin ah khan a chim zong kan chim chih pah te lai kha bantuk kongkau zong kha le tuzan cun kha tiang tiang kha cu kan pur kho lai lo i kutka kan on buan tual a um vau ah lihnin kongkau ah bawmhchanh a duhmi hna nih bawmhchanh khawhnak lam a um ve ko dawkaw timi kha kutka kan on ve ko. Mah kha kutka kan onmi i nan kut nan samhmi thazaang nan chuahmi te tu kha a zawn bik le a ka bik naihniam bik a simi kanmah Chinmi Laimi nih i ṭuanvo an in lakmi zawn te ah khan mah hna mah hna sin khan hi i bawmhchannak hi kalkulter khawh kan i zuam lai ti tiang vial kha tuzan ah kan chim khawhmi kha si chung kho rih selaw cu cu hlei cu van chim chap awk zong kha kan van nei tuk hlei ti lo i te tuzan ca cun kha vial kha a van si ko lai le kut a sammi nan cungah khan kan i lawm tuk hringhran i cucun Ho cio zong kha rak i them chawn cio hna usih law kha lihnin ai lihnin kan tong hi ai zoh sawh khawh ding kan si lo hi bawmh zeiti bawmh awk a kan duhmi zong nih bawmh awk ṭha lo in dawh kan um hi cucaah cun kanmah kanmah tal he chat tiah i zuan hnawh kan hau hi ti tu in aho pumpak cio uh, khi dollar fang kua fang hra fang 20 30 nei lo kan um lo kan neih chung kan neih chun lakah siaherhnak taktak he kan ei kan din dingmi kha kan breakfast maw kan lunch maw kan dinner maw kha i cheubau in an har tuk ding kha tuan ka chim bantuk khan zan ah Kawlram fikfa tam ning cu kan theih kan i fiang ko. Fikfa hi a tam tuk le khiang thawng ca, chinse khuai ca, voikhat din zan khat din ti ca, a breakfast ca, hei ti bantuk juice dawr dur khat te ca, khi voikhat te puan lum deuh i puan zun khat te ca, nu le bang cu an thil thlennak zeimaw zeimaw an herh tukmi thil zawn tete ah khin a herh an herh dih mah kha mah kha mah kha lo bak khan tuah khan an minung tampi cu an um na cucaah cun kha caah khan khua van ruat tur ma hna usih law zeital zeital hi cu tuah ding khan kan thinlung chungah khan rak i ruah chih cio hna usih ti tu kha ka van chim khawhmi a van si i ka hin Par Chin sin kan dawr 50 lihnin tuarmi hna ca tin an kuatmi kha a rak lut ṭhan. Kan kut zong kan beng ngam lo tuzan mu. Kan i lawm tuk ti tu khan bia kha chim ko si Par Chin sinin dawr 50 tu kha a van lut ṭhan. Kan i lawm tuk. Thazan le cun tam deuh te chuah khawh zong kha zuam te hna usih law hawi dang zong kha sawm awk ummi te zong kha sawm khawh zong kan van zuam hna la le tuzan cu hi vial in kan caan kan dihter lai i keimah nih thlacamnak in caan kha tuzan cu ka van ka van khar ko lai. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik zo Pathian kan Bawipa, van vawlei sertu na si i Alpha le Omega kan hramthawk le kan donghnak a si i kan hramthawk zong na hngalh, vawlei hramthawk zong na hngalh, kan donghnak zong na hngalh i vawlei a donghnak zong a hngal dihtu na si i caan karlak zeidah a cang ti zong hi a hngal dihtu le hi vialte cungah nawl a nei biktu cu nangmah na si i atu lio ah kan Kawlram ah kan ram ah zeidah a cang i cu cungah zeidah a cang chin rih ti zong hi a hngal dihtu mipi nih kan ton cuahmah mi zong a hngal dihtu na si i hi vialte hmang in minung pakhat le pakhat ah pakhat karlak ah siseh a khua a peng a tlang a miphun zong in dawtnak zeitluk in dah a herh ti zong hi tu ah hin fiang tuk in Bawipa kan lakah hin a lang i nang cu dawtnak Pathian na si. Dawtnak cu a herh biknak zawn ah khan fiang tein ai phuang ai langh tawnmi kha a si i tulio kan ton cuahmahmi cung zong ah hin minung tampi nih dawtnak Pathian nan sinak na sinak hi an hmuh fian khawh i cuticun dawtnak langhternak zawn dawtnak zawn ah hin an i tel cio khawh nakhnga le dawtnak hmangin nangmah muisam an kennak zong hi an langhter khawh cio nak hnga dingah mi thinlung chungah rian ṭuan law atu lio kan ram nih a ton cuahmahmi caah hin zeimaw tal in mah le zawn cio in ṭhahnem santlaimi dirhmun an dir khawh cio nakhnga dingah na Thiang Thlarau in fim kan chim kan bawm lam kan rak kan hruai law cuticun a tangmi caan chungah Bawipa nangmah nih a ṭha bikin lam kan hruai. Atu lio ah har a tongmi vialte le ngaihchiatnak a tongmi vialte, sungzatlak a tongmi vialte cungah niamtu ṭha bik le thazaang petu ṭha bik hong si law, a nung rihmi, a dam rihmi hna caah ruahchannak ṭha bik nangmah hong si law, cuticun nangmah hi Pathian taktak le bawmtu ṭha bik na si zia zong hi minung tampi nih an i fian khawh nakhnga dingah nangmah nih mi thinlung chungah a thar in i phuang i langh law rian ṭuan ko. Tuzan kan caan hi vial kan hmannak cungah lam na kan hruai caah kan i lawm. Khrih Jesuh na min in na sinah lunglawm in thla kan cam ka Pa kan Pathian. Amen. Amen. Bye bye law kan i lawm ee.